Enogie o, re lo ra ya no wo ta Enogie of Deutschland. Awe na gele mu pa we me wo ya re matter ya efe na. Wo gele kan we kan innocent children in Nigeria. The last time when I check, wa we iji bie kana wa ka bi saga, wa ka saga egbo wa ni. Wa ka saga egbo wa ni. Innocent children, we ma make ni ya bi Nigeria. Eke me na ri okwe ma mo se se wa. Okay na. Ojo respect egbe beka we respect e. Uno wa mu e respect we. We no re we bu. We no get Deutschland. Una mu respect, una ya move for we kini beka ye we Nigeria. Beka na wa ni no iwa inu e. Che bo ni se hawe. Una we e bi beka. Ami esere. Enogie of Deutschland. You bring your career down in public, and which is very bad. You live in Western world. What in Western world? In Germany. Look at the way children are insulting you, cursing you. It's a shameful thing for me, oh. It's a shameful thing for me. If it's not a shameful thing for you, I just want to just present this video to just tell you the truth. As far as your followers, whether they're your commenters, they don't want to tell you truth. But I like to tell you truth, my brother. Enough is enough. Senior people will insult you. Elder will insult you. Children. Children. I never even reach 20 years. Just get their age to 18 years, 15 years, 13 years, 14 years. They come out and swear on you. Enogie. Enough is enough, my brother. We know that social media is for everybody. Social media is not for to insult air out of you, my brother. Calm down. You came out and insult the people who donate money to all those children. And you know that you yourself, Enogie, you used to come Facebook and beg of anything here. People still like to give you, but why are you bringing those children down? You said that they should not help them again. Said that they should not help the children again. Na gidi nya gidi yo boni ya. But we are there, we are where the Facebook man ya yo bonu. My brother, amami ono ma ore, you just only know only your own. You just only know only your own. Owo pa kan wa e, ma yan ogo ma ri. Area ya with me, my brother. You go now the book can see I know. Igho efo, ugha we gbogbo igho na, unhu hia isi ya ya gun. But bi ka ni ya tie nu e, ekwe ni gbe me ga mu me. Ekwe ni gbe me ga mu me. Abi na gele gbode na te mata. We mo mo, my brother, we gba o give you we. But when I said, ije ro we ne gba o ge mu. How we ya? Ya ge gbe ri pe fe awe na. Emi na we ekwe ekwe na we down, my brother. Eri ya gbe zo, ko zo we bu we. E mami e ma gbon we taba. E ma pe ka ni mien we wa taba ni. Ere mo ra gbon. Wo ma we yan we ere yan hio meni. Do pe ere yan gi ra gbon bo, wi yan ti gba o gi yan. Ikpe eso era gbon yan iso ma ni je je pa ka gba o ge mo. E mo mi lo ba TV no respect. E yan pa gba o ge mo. Omo ja so ho pe a, bi to ya mo pe a jo gba. Why are you so judge? You are judging wrong, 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 wrong side. Ibiẹka laja yan ga insult we. We no re we. Ibiẹka ni iwi ruwe erosion. Ni me je ko like kanu like desert anywhere. They came out and insult you. The video you play, man, you are going to say shame and disgrace, my brother. Shame and disgrace na him o. Even though I know. Okay. Okay. My brother, emi ekwe no nwe. Geni nu ebe Germany no get Deutschland. But who, according to Daniel, who dey where, my brother? Who dey where me need respect? Where geni nu ebe Germany? Look at your name. You eat in Germany, no get Deutschland. But we are not doing according to that name. No. That name did not worth you, my brother. No. Just go and cancel the name. Why you cancel any name? Go and create another name, because the way people are bully you in social media, both elder, both women, both adult, both children, both anybody, they do to insult you. Can you not sit and count your teeth of your mouth? Can you not sit down your chair, count teeth of your mouth, or sit down 30 minutes? 30 minutes, reason yourself. What is all this? You are not only person in social media. You know that. You are not only person in social media. All the insult and bully, all of them come into you. Which kind of stupid money are you looking for? Which kind of green lion money are you looking for in Facebook? You can't hide your family. I wish you respect your family. They can't bring your mother to social media. Or you can't bring your mother by yourself to social media, which you respect the family, my brother. You don't respect your family, that's why. If you respect your family, they cannot bring your mother to social media and bully your family and bully your children. Can't you not sit down and take all those things? Ha. Social media is brain. Just you all take it granted. More people are still coming to social media. I'm telling you the truth, the truth and the fact. More people are still coming to social media. My brother, ede ya ni fiwerie ye boni beka mugbu e. I no dey understand you the way you are behaving. Imagine, imagine the way you are behaving, my brother. Digo ja, digo sono nuwe gi gwalo. Wo pa gwali go se ya. Wo pa gwali go se ya. Are you only the person they are looking for money? Wo pa gwali go se, my brother. We ne gbota. Igo na, I mean, igo run, igo run, you know, in the man lo, ya lo, ye mi agun. Ọmọ ni ẹ ti wà mí, but igo ni ẹ lo, ye mi agun, because wa igo ni ọmọ ke ekino mare, ẹ ka gbọn kere, iga ẹbọ, iga sẹn, iga wa, igi zobo, igi dandan. Igo na ya ka egbe, na te ya die fiada. Wa ya ya te ya we, emi agbọn we. We ne egbe ọta. My brother, sit down and take yourself o. Bi imagine beka ne gie, otunu ve je una ve ya threaten ya ve Nigeria. No gi. No gi. What your way? Otunu we bi je una ya threaten ya ve Nigeria. No gi. Age kunu na la tu ewe bo. Eke wona ya threaten no in Nigeria. Ma me a different ro. Ma me a different no so oro. E sa ka me vijan be kan la tu Nigeria ve de na kwe. E ya se we ni. O enu ka fe ya la ewe bo Nigeria e ya na la o ya. My brother, be careful. Ewe bo ye. O be ta lo fo, ta lo fo, ta lo fo, no ba ta le ya fe na mi ta wa kwe na mi ta bu kpono de. E ta lo ve na go ko. Okpia ohi. You are just talking like a woman. You are just talking like a parrot, Enogie. You are a man. Don't be like a woman. Ha! Shame and disgrace. Shazi. Audio insult, audio bully, all everything come into you in this social media. Just because of what? Because of money. Just because of what? Because of money. Is this social media they use police to go arrest your mother? That is not a shameful thing for you, Enogie? Can you not sit down? Look at all those Saba say in this Facebook. Do you see anybody mother presenter use police to go arrest in Nigeria? Except you, only you and Enogie. You are still continue do more and more. I wish you love your mother. You know, you're supposed to hide your mother, my brother. You're supposed to hide your family. You are just by just create a scene for your mother. You are just by just create a scene for your mother, like just that show like you love your mother. Enogie, you don't love your mother. I'm telling you the truth. Stop, I'm telling you the truth. You don't love your mother. If you love your mother, somebody on Facebook cannot go and use police to arrest your mother in Nigeria because of your insult and your bully. Because of you, they throw insult to that your innocent woman. Because of Facebook, you are now playing with your mother family too. Look at you, my brother. Look at where you are going to, Enogie. Nobody will tell you this truth. I will like to tell you, if you like, watch the video, dislike me, hate me, I don't care. But I sit here and tell you the truth. Because of Facebook, you are now playing with your mother family, Enogie of Deutschland, and which is very bad. Because of Facebook money, you and your elder sister have misunderstanding. The elder sister who brought you to abroad, Enogie. Your elder sister who from Nigeria take you to Europe because of Facebook money, because of your saga and your bully, you with her have issue. You are now playing till now. You are still happy. You do a marriage, you do marriage that day. Any of your mother family is there? No. You are happy for the stupidity and the shame and the disgrace. You think that I will see all those things? I will not sit down and tell you the truth. If I call you my friend tomorrow, I'm just a friend for you. Without I don't tell you truth, I will know that I'm a dangerous human being. Na friend dey friend dey tell me say your teeth dey smell. And na your friend dey tell you say your teeth dey smell. My brother, Enogie, me come tell you say your own is too much. The shame and the disgrace is too much upon you. Try to change. Change your character. Change your character well. My brother Emmanuel Otuagbene. Change your character well. E wo pare e Facebook. E wo pa gwali go se. Wo pa ma you said. Wo pa you said. Enogie of Deutschland. Wo pa ma you said. Egogo no la, egogo no la, no ma ra no ma ve ye. O we we vi en ru we we vi en yu we. Oge egogo no la ma ve se ve nya. Oni yu wa ve la ja na di yo bo ni ye wi ye me ri ye me ri ye tutu i e ma ta ota. E ya na del instrument ne. We ne Enogie we ru we we yu we. But your beg and your not throw in Facebook is getting too much. I would like to tell you truth. Stop. You will insult a lot of people because of money. People will send you money in Facebook, insult so so person. People will send you money in Facebook, insult so so person. People will send you money in Facebook, insult so so person. My brother, your is too much. Enogie of Deutschland. Change. Too much of things very bad. As I sit here now, any presenter will just call me in my boy, send me your account. Take 200 euro, take 300 euro, come out and insult so so person for me. Okay, I will take the money. I will come and insult the person. I will use the money to go and buy what I will buy to eat, abi clothes, abi smoke, abi anything. I'm not stupid. I'm not hungry like that. If you want to give me something, give me with your heart. Don't give me because of say go and insult somebody. No, I will not take that kind of money. Or if I want to punish you, I will collect the money from you. Me will come and insult you. I will let the world know. Look at what you want to do before. But Enogie, your is not like that. Enogie Odofna, your is not like that. Somebody will give you 50 euro. How much is 50 euro in Nigeria money now? You say 50 euro now, close about 60,000 naira. Enogie, you will just run, run, run out of live video, be insulting people because of 50 euro. Somebody will give you 50 euro, you will just come out, insult other people. That is hungry lion. Because 100 euro somebody will give you, you will do the saga reach 1 week. When they will give you 200 euro, you will do the saga reach 1 month. Because you are looking for topic. When they will give you 500 euro, you will do the saga reach 1 year. My brother, go and work. Go and work. Enogie Odofna, go and work. I based in Western world. I be in nine country. I'm in working class in Europe. I based in nine country. I was in Germany. I spent 4 years in Düsseldorf. I took my Ahmedon to Cologne. That's my resident. Now, my resident is Netherlands. I'm based in Holland now. I'm from Holland speaking with you, Enogie Odofna. I based in Netherlands. The government look my character, look my attitudes, look my behavior, look my speech. He grant me. You will stay in our country here. You are not going to anywhere again. You are travel a lot. All your needs, system, we have seen everything. But you are not a flop. But you are a traveler, we know. But you will stay here. That's why I remain Netherlands here. Enogie, have you traveled? Just from Nigeria to Italy and Germany, finish. That is why I tell you people, a traveler is a part of education. Enogie, you said that you are a graduate, fine. I can't drag about the graduate, about you, whether you are not graduate or you are not learner. That is because why you are doing all those things. I will not say all those things to you, but my brother, if you are a graduate, you are really first class or second class graduate, according to yourself, you call yourself. A graduate cannot behave like this. A graduate cannot behave like this. A graduate respect himself. Facebook is for everybody, but Facebook is not for just go there and say any rubbish thing. If it will be on the air 20 years coming, your children is coming to watch that video. Look at what your father is doing. They are not a shameful thing. You came out, you said that all those children, Vera children, Vera, Vera, Vera. Okay. Please, let me play this video. If you are Urhobo here, you will hear these children swear language. If you be Benin here, you will hear those children swear language. If you be Ishan, you go hear their language. Even though you be Igbo, you go hear their language. How children wey dey Nigeria, wey still dey inside erosion, take swear give family man wey be Enogie Odofna when e dey Germany. Share the video. Share the video. Because una comot for Nigeria, una come Europe. Say una be akante, make Naija people dey respect una. If una go out, make dem dey dobale for una. But na una go dey respect dem if una go Nigeria. If I lie, una no be akante again. Na Naija people come be the akante now. Where Nigeria children for dey insult elderly man wey get five children wey dey Europe. That one no be fuck up. Ma I play this out o, ma just play am give una. Mona just wait jejeje, ma just play am give una now. Because I tell them say make dem go hide theirself. This Facebook, we go spoil am. Dem think say na lie I dey talk. Dem think say na by viewers, na by commenters. If na only one viewer dey watch me, I use am take bring dem down. Make dem know say yes, star boy. No, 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 no. That boy, he no send. You cannot call me your friend. You You will be doing stupid thing. You will think that we side you. I'm the one first of all will flog you. Give the outsider. Because you do bad thing. We move. Oh yeah. My plan, my people. I just, oh, this shame and disgrace. Emi ekwe. Emi eteme. Shame and disgrace. Children just gather, gather, just dey insult one old papa when he dey Germany. He say, "Nena, I no get Deutschland o." Now I see right there. No get Germany. Oh yeah. Mona dey listen o. Star boy, you wan put fire for Facebook. I wan scatter Facebook. I wan put fire now. Mona listen o. I wan scatter Facebook now. They don't know. Now wetin I see now play. Wetin dey happen now? What na him? Mona watch those children when they just gather so, eh? Now they swear give person when he dey Germany so, e no get Deutschland. And you know say small children swear not good for body. They not see wetin dem take back from. I dey tell una this Facebook, mona be careful. No be any other person dem dey near, una no dey hear. Well, how e no go take all these swear now wey these children swear? I no get want to watch am comot for our body. How many want fit watch for inside? Eh? Because of money. Make we plan o, we can get dinner bar. Oh yeah, we go. Una dey see am so. E too bright sef, e too bright. This is too bright. Kai. Ah. No come bright my na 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 na. Make we go. E no concern me na wetin I see I wan play. Wetin be this one? Iṣẹ́ ìṣàdí ayé àrò pé àríbá ti ṣe, pé àárọ̀ ọ̀nà gbégbá. Àṣẹ. Ọmọ ẹ̀ àtàyè àdédé wọn, ẹ̀ ní rí bá ti ṣe. Àṣẹ. Àwọn jẹ̀yà kú. Àṣẹ. Fúó. Iṣẹ́ àjòsàn sí àyẹ̀wò àtàkìtì jẹ́ ọmọ. Àṣẹ. Aláàjèrè. Àṣẹ. Aṣọ́kòdì yìí. Àṣẹ. Mọ́tò apá ayé, apá apá yìí, apá fámìlì, apá ẹbí, apá ará. Àṣẹ. Àtàkùn àṣà ayé àtàrí àrò. Ọlọ́run ló mọ bá ayé yín jẹ́ o. Àṣẹ. Ìdílé tìlé yín, ẹ mọ parun ní o. Àṣẹ. Ọlọ́run ló mọ bá ti ń jẹ́. Àṣẹ. Ẹ ní rí ṣe. Àṣẹ. Ẹ̀yin tẹ́ ẹ fẹ́ lọ síwájú, ẹ ní lọ síwájú o. Àṣẹ. Ẹ mọ dèrò ẹ̀yìn ní o. Ọlọ́run ló mọ bá ayé yín jẹ́ o. Ṣàṣẹ àrò, ṣàṣẹ àrò, àwọn kò kí ni. Àṣẹ. Ọlọ́run máa bá ayé jẹ́. Àṣẹ. Ọlọ́run máa sákú yín. Àṣẹ. Ọlọ́run máa bá gbogbo ayé jẹ́. Mami. Àṣẹ. Sákú yín o. Àṣẹ. Ọ̀yá, ọ̀yá. Iṣẹ́ òṣàṣì àyè àwò. Bá mẹ̀jẹ̀. Àṣẹ. Bá sákú. Àṣẹ. Ẹ̀yin ìgbájú ìgbàmú ṣẹ̀kẹ̀ bọ́bọ̀dé ṣọ àtẹ́bọ̀dé. Àṣẹ. Ẹ̀yin kìkì ẹ̀yin iṣu ṣọ ayé ẹ̀yìn. Àṣẹ. Ẹ̀yin ọwọ́ gẹ̀dẹ̀ bá gbé ṣe ń gbé lọ́ra ìta mọ́ àṣẹ ara. Àṣẹ. Ẹ̀yin ti rí kú àbáyé ṣù. Iṣẹ́ Yorùbá apá yìí o. Àṣẹ. Apá mọ́mí yẹn, apá dádì yẹn, apá àbúrò ẹ, apá ọmọ ẹ, apá aya ẹ, Àṣẹ. Àṣẹ. Amen. Jesus name. Richard, ogun wa mú ẹ̀jẹ̀ yìí o. Àṣẹ. Òní láti ṣe o. Amen. Àṣẹ. Àṣẹ. Ìrètí rẹ̀ ẹ̀rí láti ṣe o. Àṣẹ. Richard, ogun apá yìí o. Àṣẹ. Aṣákú. Àṣẹ. Bẹ́ẹ̀ dáwọ́lé àyọrísí rere. Àṣẹ. Aṣòfin. Àṣẹ. Richard, òkú òkí yù. Àṣẹ. Ògún ló máa mú ẹ̀jẹ̀. Àṣẹ. Ìwà sá ikú òjijì. Àṣẹ. Ògún ló máa fá ẹ̀jẹ̀. Àṣẹ. Ògún ló máa pa á o. Àṣẹ. Richard, òní bá ti ṣe. Àṣẹ. Ọlọ́run mi gbà. Àṣẹ. Ọlọ́run kú lójú rẹ̀. Àṣẹ. Wàá ṣọ́kù. Àṣẹ. Richard, see, this wey be say I do today, I do am say make wey enter your body wotowoto. Yes. I make am enter your body wotowoto. I make am enter your body. The thing wey I do so, Na smile she do am. Na smile she do. Now person wait. Oya enter. Who go camera? Oya. Richard Osazia Aro. As you dey yourself today, I wan tell you say the thing wey you dey do for those pikin, e no good. You think say e dey good, abi? Come go social media, come dey tell them say, okay o, make dem no give all those children money. Ah, e no good o. That thing no good o. But that thing wey just, you no go see help am. Àṣẹ. You no go see help am. Àṣẹ. Una know one thing for this life, eh? If somebody dey do something, you fit think whether you don first do. Shebi una see all those children now. This Enogie, one of those children dey from Nigeria dey swear dey for now. Enogie, I wan ask you question here. For my question here to ask you, all those children no be your younger one to start with? If all those children na your younger one, they do bad thing for am, shebi you use cane, you use am take flog them. If all those children dem be your younger one, they do bad thing for house, Enogie or Dutch now, shebi you use cane, you use am take flog them. Wetin come even come pain me pass? They say you go dey use your Ijus matter take dey threaten them. Say you go dey use your whether wetin you belong to take dey threaten all those children. It's a shameful thing for you, my brother. Gekwe Amoy. It's a shameful thing for you. And you are still coming to social media to run out your nasty and your dirty mouth upon all those insults and disgrace. Ha! You are not a brotherhood. You are a disgrace to brotherhood, my brother. Upon all the insult and the bully and the shame and the disgrace, you will not sit and think what you will do the next step. You are still keep doing more, doing more, doing more, doing more. Let me tell you, when I was just say 3 years back, 4 years back, eh? I know what I use my stubbornness to lose in this Europe. In one day, I will come and tell people the story. People surprised I calm down now. Who see me, you, Emma, you calm down. You like this, calm down again. Thank God. Who do this to you? When somebody will just match you, you will not just say anything again. You will not come out, you will not vote. Because why? I already see a lot of things. I use my stubbornness to lose things in this Europe. No be somebody come tell me say, no, it's not somebody that told me, "Stop doing all those things. Change. Look the other way around." But when I look the other way around, e help me. In the other way around, I'm living thing now. Enogie, all those things will not take you to anywhere. All those things not take you to anywhere. A good name is better than richest name. Look at this sword when those children is cursing you now. And you are still using your profanity to threaten the children. Somebody send me the video. Look at what Enogie is doing to all those children. He said that when he want to send his boys to go and flog them in their own house. Enogie, it's a shameful thing for you. If any of your member touch all those boys, Enogie, you will be a problem in this Europe between me and you. And if I swear Allah. But the matter is not concern me o. They are not my family. I don't know them before. I will let you know that I'm fighting for the truth. I'm fighting for the justice for all those children. And pass, you came out with your platform and tell the world should not help all those children again. And you are the beggar in Facebook. In your marriage, people donate. You give any children, you give a bed in Europe, Enogie, people will donate in Facebook. Anything you are doing, even your birthday, people will donate, give you in Facebook. If you are building your house in Nigeria, people will donate, give you in Facebook, Enogie. If you want to hold any party, people will donate, give you in Facebook. You see cry come out that day, you have a building in Nigeria, you are not completed it, you are looking for money. People enter Facebook and donate, give you, Enogie. Those innocent children, they cry out, their mother throw them, abandon them many years ago. Which is Vera TV boss, who is doing media in Germany. Okay, the lover, they help the children, give them a better life. You, Enogie, came out and tell the people they are a fraud. Why they are helping them, they should stop. And you know that they help you too. Also, my brother, why are you greedy like this? Why are you greedy like this? Why you have hatred in your mind in somebody? You just know only your own. Only you will just be eat with your family. You just be eat without them not give outsider. That is the way you think. Enogie. That is the way you think the life. If I make a friend with somebody, you are not a straight somebody. I advise you two times, three times. I will throw you out. I will throw you like tissue. One day, one day, I will just sit on my chair here. I will just throw you like this. It's the back you are seeing on me. You will not see my front. Everlasting. That is me on you. If you are in Europe, behave like a European somebody. Enogie, you are not in Nigeria. You're like, you are spending more than 15 years in Europe now, or 40 years, Enogie. Am I lying? You have spent more than 40 years or 15 years. Me now, I'm not going to 9 years, just I'm going to 8 years now. But I sit like a mature man and advise you, Enogie. You is adult man, family man. It's a shameful thing on you. The insult and the bully they are insulting you, you and your family, both home and abroad. Do you see that kind of insult in my platform? Do you see that kind of insult on me? Because why? I respect my family. I keep them alone. That's why they respect me. Although I'm doing my medium. Enogie, if you don't stop, sit down and watch this video. Pick the one you will use to get sense. The bad one, throw it away. Sit down and cut your teeth with your tongue, whether you have reached 32 or 33. Take the next step. Everything is not saga. You are saga a lot of people, insulting a lot of people, bully a lot of people. The matter did not concern you, you will buy it because they will bribe you. No, my brother, life is not there. A good name better than richest name. Be a good father. Make a good name. You are a father. Go be a good father, Enogie. Let me play the video again. Àṣẹ. Àṣẹ, àṣẹ. The thing wey dey talk for that social media wey dey people now dey smile, thank you, sir. Wetin you do for our life, thank you, we appreciate am, thank you, sir. Baba wey dey smile, thank you, we appreciate you, sir. See, Richard Osaze Aro. See, the wetin you say, I call people now. See people I call now. I wan shame you today. Yes, wetin me wan shame you today. The thing wey dey talk for that social media wey dey talk, wey dey talk, me I wan show you today say I no be your mate o. I wan show you today. Na curse wey be say I wan curse you today. Richard, go kill your papa. Àṣẹ. Go kill your mama. Àṣẹ. See, Richard Osaze Aro, your papa, your mama, your family, your wife go kill una. Àṣẹ. Go pa una. Àṣẹ. For that Germany wey be say una dey, your pursue una come. Àṣẹ. You come come Nigeria, come dey suffer for here again. Àṣẹ. You come come back to square one. Àṣẹ. Richard, I don warn you first time, second time, no hear. I wan come do my own small for you. Make no touch your belly, make no pay you o. If I like, I dey this video I dey do, I say make you touch Vera. Just know say I no carry this thing joke. Yes, I no carry am joke o. Richard, we go kill your papa, kill your papa. Àṣẹ. Richard, I wan call people make dem dey swear for you now. No vex o, I wan call make dem swear for you, make you know say e dey pay person wetin dey talk that social media. Oya, oya, oya. Àṣẹ. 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 Richard Òsàdé ayé àrò pé àríbá ti ṣe, pé àárẹ̀ ọ̀nà gbígbà. Àṣẹ. Ọmọ ẹ̀ àtàyè adédè wọn ẹ̀ ní rí bá ti ṣe. Àṣẹ. À ń jẹ yàkú. Àṣẹ. Richard Òsàsé àyẹ̀wò àtàkìtì jẹ́ wọn. Àṣẹ. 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 Wọ́n tún apá ayé, apá apá yìí, apá yìí, apá bí apá rẹ̀. Àṣẹ. Àkàtọ̀ àṣà yá sàríà o. Ọlọ́run ló mọ bá ayé yín jẹ́ o. Àṣẹ. Ìdílé tìlẹ̀ yín ẹ máa parun ní o. Àṣẹ. Ọlọ́run ló mọ bá ti ń jẹ́. Àṣẹ. Ẹ ní rí ṣe. Àṣẹ. Ẹ̀yin tẹ́ ẹ fẹ́ lọ síwájú, ẹ ní lọ síwájú o. Àṣẹ. Ẹ má dèrò ẹ̀yìn ní o. Ọlọ́run ló mọ bá ayé yín jẹ́ o. Richard Òsàsé àrò, Òsàsé àrò, na we go kill you. Àṣẹ. Ọlọ́run máa ba ayé yín jẹ́. Àṣẹ. Ọlọ́run máa sákú yín. Àṣẹ. Ọlọ́run máa ba gbogbo ayé yín jẹ́. Àwọn ọmọdé àti family yòókù máa pa yín o. Àṣẹ. Ọlọ́run máa sákú yín o. Shebi dem say if elder no respect himself, children go see am finish. Na im be this one. If senior don respect himself, the children will see am finish. This shame and disgrace. Nigeria children are insulting family man in Europe. The name is Enogie. I told you people, I told you people, I told you people, people should be careful in Facebook. Nonsense. The thing wey dey talk for that social media wey dey suck, wey dey talk, me, I wan show you today say I no be your mate. Yes, I no be your mate o. I wan show you today. Na curse wey be say I wan curse you today. Richard Osaze Aro, we go kill your papa. Àṣẹ. We go kill your mama. Àṣẹ. See, Richard Osaze Aro, your papa, your mama, your family, your wife, we go kill una. Àṣẹ. We go kpai una. Àṣẹ. For that Germany wey be say una dey, Na real Germany. your pursue una come. Àṣẹ. You go come come Nigeria, come dey suffer for here again. Àṣẹ. You go come come back to square one. Àṣẹ. Richard, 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 I don warn you first time, second time, no hear. I wan come do my own small for you. Make no touch your belly, make no pay you o. If I like, I dey this video I dey do, I say make you touch Vera. Just know say I no carry this thing joke. Yes, I no carry am joke o. Richard, we go kill your papa, kill your papa. Àṣẹ. Richard, I wan call people make dem dey swear for you now. No vex o, I wan call make dem swear for you, make you know say e dey pay person wetin dey talk that social media. Oya, oya, oya. Àṣẹ. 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 Richard Òsàdé ayé àrò pé àríbá ti ṣe, pé àárẹ̀ ọ̀nà gbígbà. Àṣẹ. Ọmọ ẹ̀ àtàyè adédè wọn ẹ̀ ní rí bá ti ṣe. Àṣẹ. À ń jẹ yàkú. Àṣẹ. Richard Òsàsé àyẹ̀wò àtàkìtì jẹ́ wọn. Àṣẹ. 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 Wọ́n tún apá ayé, apá apá yìí, apá yìí, apá bí apá rẹ̀. Àṣẹ. Àkàtọ̀ àṣà yá sàríà o. Ọlọ́run ló mọ bá ayé yín jẹ́ o. Àṣẹ. Ìdílé tìlẹ̀ yín ẹ máa parun ní o. Àṣẹ. Ọlọ́run ló mọ bá ti ń jẹ́. Àṣẹ. Ẹ ní rí ṣe. Àṣẹ. Ẹ̀yin tẹ́ ẹ fẹ́ lọ síwájú, ẹ ní lọ síwájú o. Àṣẹ. Ẹ má dèrò ẹ̀yìn ní o. Ọlọ́run ló mọ bá ayé yín jẹ́ o. Richard Òsàsé Aro, Òsàsé Aro, na we go kill you. Ọlọ́run máa ba ayé yín jẹ́. Àṣẹ. Ọlọ́run máa sákú yín. Ọlọ́run máa ba gbogbo ayé yín jẹ́. Àwọn ọmọdé àti family yòókù máa pa yín o. Àṣẹ. Ọlọ́run máa sákú yín o. Àṣẹ. Ọ̀yá, ọ̀yá. Richard Òsàsé ayé àwò bá mẹ̀jẹ̀. Àṣẹ. Wá sákú. Àṣẹ. Ẹ̀yin ìgbájú ìgbàmú ṣẹ̀kẹ̀ bọ́bọ̀ ní ṣùgbọ́n tẹ́bọ̀dé. Àṣẹ. Ẹ̀yin èkìtì díẹ̀ ní iṣu ṣùgbọ́n ayé ẹ̀yìn. Àṣẹ. Ẹ̀yin ọwọ́ gẹ̀dẹ̀ bá gbé ṣe ń gbé lára ìtààmú àṣà. Àṣẹ. Ẹ̀yin àti ikú àbáyé ẹ̀sùn. Richard Ògùn apá yìí o, apá mọ́mí yẹn, apá dádì yẹn, apá àbúrò ẹ, apá ọmọ ẹ, Àṣẹ. apá aya ẹ, Àṣẹ. apá ṣekú yìí, Àṣẹ. apá wọlé ìjọ àwọn ọ̀rọ̀ sọ́fà mi. Amen. In Jesus' name. Richard, Ògùn á mú ẹ̀jẹ̀ yìí o. Àṣẹ. Òní láti ṣe o. Amen. Ọlọ́run ló gbà. Àṣẹ. Apá ayé ẹ̀jẹ̀. o. Àṣẹ. Ìrandíran ẹ̀yin bá ti ṣe o. Àṣẹ. Richard, ogun apá ẹyọ. Àṣẹ. Àṣẹ. Gbogbo bẹ́ẹ̀ dáwọ́lé àyọrísí rere. Àṣẹ. Láṣọ̀fù. Àṣẹ. Richard, ogun go kill you. Àṣẹ. Ogun ló máa mú ẹ̀jẹ̀. Àṣẹ. Ló máa sá ikú òjijì. Àṣẹ. Ogun ló máa pa ẹ̀jẹ̀. Àṣẹ. Ogun ló máa pa á o. Àṣẹ. Richard, olùrí bá ti ṣe. Àṣẹ. Ọmọdé gbogbo. Àṣẹ. Ọmọ kú lójú ẹ. Àṣẹ. Wàá ṣọ́kù. Àṣẹ. Richard, see, this wey be say I do today, I do am say make wey enter your body wotowoto. Yes, I make am enter your body wotowoto. I make am enter your body. The thing wey I do so, na small I do am. Na small I do. Now person wait. Oya enter. Who go camera? Oya. Richard Osazia Ali Ago. As you dey yourself today, I wan tell you say the thing wey you dey do for those pikin, e no good. The thing say e dey good, abi? Come go social media, come dey tell them say, okay o, make dem no give all those children money. Ah, e no good o. That thing no good o. But that thing wey just, you no go see help am. Àṣẹ. You no go see help am. Àṣẹ. And you go laugh. Àṣẹ. You no go cause wahala. Àṣẹ. I wan tell you. Osazia o. See, na me wan tell you say this thing wey I do today don dey enter your body wotowoto. I dey pray make you do your video tomorrow or next tomorrow. I wan do one thing. See, me dey tell you one thing. Me dey tell you one thing, mommy. Me dey tell you one thing. Do wetin me I do so, me dey enter your body wotowoto. Na those me talk am. I talk am make you carry your soldier. Make carry am come. Yes, I dey need your soldier. I need your soldier. No throw na better. I dey need your soldier. Mumu, you rich, you get money. God punish you. God dey carry diamond. That way wey be say dem give you. Na you buy am by yourself, mumu or you. You no get sharp for your table. You get sharp for your house. Mumu. See your wife. Make e enter una body. Mo enter una body. I wan play una well. Yes, I wan play una. You say na ball I dey play. I wan play una well. See, wetin una do now? Una do fine again. I come do the real one. Vera, Vera dey see me now. Vera dey see me now. If you say you wan do video, you say you wan touch me, make I come do my own. Yes, na small I still do now. The swear wey dem swear now, na small I still do. Na small one say make dem do for me now. The whole Nigeria go still curse you. Don't worry, whole Nigeria go curse you. See, mama. We verliezen bloed. We hebben pijn. Elke maand weer. Una don hear am? Una wey dey hear all those swear, all those language. Una wey dey hear all those language, one or two dem swear. Me no dey hear am. Una no wan thief for this life, eh? I don talk my own. I don make my statement here. If you are in Europe, behave like European. Don't behave like a Nigeria mentality. Some people in this Europe, they have, "Oh, mama, good morning. Good morning, mommy." Man, not there. Good morning. Some people in this Europe,